Esimese aasta advokaadipreemia laureaadi seadis üles prokuratuur. Ta on aastaid ehitanud üles usalduslikku suhet advokaadi ja teiste õiguskutsete vahel. Ta on alati teinud rohkem, kui advokaadikutse nõuab. See kolleeg on olnud hindamatuks sillaks praktilise advokaaditöö ja akadeemilise maailma vahel. Tema silma torkav perspektiivitunne algab mineviku suurepärasest tundmisest. Alati seisab ta südamega advokaadikutse, advokatuuri ja õigusriigi eest. Head kolleegid, aasta advokaat 2019, vandeadvokaat Hannes Vallikivi. Palju õnne, Hannes!